Dobry dzień, witam wszystkich bardzo serdecznie w przystępnym dylu na jego pomorskiego kalendarium. Mamy dziś 11 tydzień roku, od 12 do 18 stremiannika. No i 12 stremiannika w 1945 roku Czerwona Armia zajęła między innymi Puck, Ryda, Derszewe, a też Wejrowe. 13 stremiannika w 1945 roku Druga Warszawska Dywizja Piechoty dobyła w bitwie pod Zywnówka. 14 stremiannika w 1440 roku w Kwidzynie zatwierdzone powstanie prestiżu związku. No i to była zrzesz prestiż szlachty a mieszczunów procem nadużycą krzyżackiej władzy. W 1924 roku 14 stremiannika Radzezna Lidzi Narodów dała Polsce ziemię na półostrowie Westerplatte, kwel łusce portowigłe kanału do Młeży we Gdańsku, a w 1985 roku redakcja Pomeranie pierwszy raz nadała Wermuzdowi skrę. 15 stremiannika w 1570 roku kujawski biskup Stanisław Karnkowski wygłosił tak pozwany statutę Karnkowskiego, jaki precyzowały polskie prawa króla i Rzeczpospolitej do we Gdańsku, a też na Młeżu. No a Sejm zatwierdził te prawa 20 czerwca 1570 roku. 15 stremiannika w 1968 roku webczas tak pozwanego stremiannika 1968 we Gdańsku była największa w całym kraju manifestacje, w jakiej wzięło udział 20 000 studentów, robotników a innych mieszkańców gardu. A w 15 stremiannika 1987 roku do służby weszła korweta ORP Kaszub. 16 stremiannika w 1569 roku polski król Zygmunt III August wydał dekret, jaki inkorporował królewskie presy do Polski. W 1959 roku w Słupsku zlikwidowano tramwajową komunikację, a w 1985 roku Łodemku stało Muzeum Biedków Pomorski Wał w Mirosławcu. 17 stremiannika w 1814 roku Wrzeszcz został przełączony do Gdańska, a 18 stremiannika w 1945 roku pierwsza armia polskiego wojska zajęła Kłębobrzyk. No i wtedy też odbył się tak pozwany dredzi zdęg Polski z Młeża. To wszystko, ryczymy do słychania za tydzień.